Halo, perkenalkan nama saya Maria Ole, saya sekolah di SMA Negeri 1 Haru, kelas 12. 12 4 karena kami tidak mempunyai jurusan karena kurikulum merdeka. Sejak kelas 6 SD. Oh, dari perlengkapan sekolah, Pak. Paling banyak perlengkapan sekolah. Baju, sepatu, kalau rusak kan beli lagi. Terima kasih buat Bapak, Ibu sponsor yang telah memberikan kami bantuan. Berkat bantuan kami bisa membeli perlengkapan kami untuk sekolah, bantu orang tua. Terima kasih Bapak, Ibu.